honó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raitor sairot zaito no don. Yián óilde master plan RSO-r, ei dujjal ókkolor plan. Toi Allaye onorá dehór yokkada, honnán Folostinor maa boinaindóre zulum goijjé. Aijja Amerikar mazé hoto boro ekkada Allah taala hentán cúru gorí diyé, fura duniyai foijjonto obab ói zargói. Onorá dehón no? Toi ítarattú no din asé, no Islamor torika asé, no Rohingya musolmanor doiya maiya asé ítarattú. Ei manúic nam dóijje de manúic no. Mane, ítara duwá dhoóñr munafek toiyar goijjé. Fozol Kobir de Suhaib de. Onorá hoi faro na? Sáb ba, ziyán ganati, hala agar uottún moloi Zokoriya sáb. Mane, ítara ek lombor mazé alemor uore hát dhaille. Honnún? RSO sára ziyún asé. Fulic hodún loi, baade Sammar fuain, Hindur fuain, mane, ba Indiyar RAW asé de, RAW-r hál loiyóre, RSO sára ziyún asé beggín, Ruáingar hodún hókkani de robbani alem zun asé, unore ítara ki goijjé, kotol goijjé. Mor bái, onorá gom gorí hoi faro de hotá. Manúic to beggúnottú duniyaittú zoi foribó. Uní ki honó tái no faijjó? Molana Zokoriya sáb, ibá Miyajombur uggwá, kecur córiyotor uggwá alem accíl. Há, hoi fari de hotá. Toi Fozol Kobir zaloi Suhaib loi thiañ hái, ARSA re tokkán goré de, ARSA re furafuri mocára de manúic honnún saiyóre ítara iín kotol gorí, cóhid gorí félaiye. Mastor Mohibullah lóti loiyóre zedún manúic asé, Só, zennúa Okroddin accíl, yián onoráttu dure, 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 fura háilla Ruáingattú kiyá ra foribó de. Mane, ítara ki goijjé, agor hodún fukara sekretari, Ruáingar namor uore táki Ruáingar sob somoi lou háibolla toiyar accíl de manúic unore loi, ítara munafek zedún asé, beggún RSO-r mazé ki loi, RSO Israilor mazé sát loi. Sát loi ki goijjé, hoó de añára Arkan azad goijjúm, oón goijjúm buli hoi, kiyá? ARSA-r mazé góli gorí, eçe hodún maincé manúic kún cóhid gorí félaiye. ARSA-t goillé de. Honó ARSA-r fura Ruáingalla honó hátiyar doijjé no. Ítarar moksud ziyán ziyán accíl yían yían fura gorí, beggín ARSA-ye goijjé buli hoi ARSA fíçe tuli, mor báiye. Noóile, ki báiye? Zennúa, Miyajombur Molana Abdullah accíl, ibáre cóhid goijjé. Cóhid gorí hín beggín ARSA-r fíçe uore tuli diyé. Onorá hoi faro Jomuna News TV zennúa asé, ibár mazé interview diyé de Hafez Ataullah sáb. Mane, onorá hoi faro Afganistánor molla zennúa accíl. Afganistánor mazé zennúa kiyá, añáráttu dure dure Ruáinga koumottú kiyá ra foredde, Afganistánor mujahédor uore yó mosala ibá fit goijjé. Honnúa? E RSO Israil zennúa asé ibá. Manúic mariyóre ki hoó, honnúa hoó de Talibane fúrai félaiye. Zettór mazé Amerikar fóusore kuñur baijjé hon baijjai. Mane, así mazé onorá dekkó helikoptar e rosi táki manúic tuledde, héçe edde mujahéde rosi tani filim félai diyé de onorá dekkó. Toi manúic ín Amerikaye fil goijjil manúic ín. Toi 45 Right-e yíanor mazé ki goijjé, ekkán statement nelai. Right hoó de, Taliban hoó de, prai foijjonto 2.5 lakor uore manúic hoó de, endilla am pablik mari félai. Ín maijjé hone, zennúa Amerikar fous ókkol accíl, Amerikar militari accíl, Afganistánor hodún, sóiyi mozulum hodún maiyafuaindór uore ítara ki goijjé? Ijjotor uore hát dile. Ítara Taliban yían bordac no gore. Bordac no gorí gorí manúic honnúa, honnúa, honnúa sai Afganistánor Talibane zettó Amerikar fousore loraiyé, manúic hodún buá gore dhán dhán Allahu Akbar hoi naraye tokbir di di, kotol guli gorí diyé de manúic honnún Amerikar ei Rohingya Israil hodún Arus Israil asé de, endilla hodún manúic Talibanor dóri guli gorí. Kiyólla? Ítara zaza bazai gorí guli goijjé. Mane, eçe hono hóraf manúic guli no goré, Taliban. Tui yó muntu Allaye zodi Rohingyar mozlumor dua zodi Allah kobul goré de óile, hamid óibo, incállah. Añí Allar uore beci acá ummid gorí, ín óibo. Kiyá? Fozol Kobijja, Suhaib baade Khalid, endilla hodún manúic, hámaha fura Rohingyattu miliyóre ítarare kotol gorí fela óibo. Ítara Rohingya koume foijjonto zodi muntu aiyér de nosolor foijjonto zodi Arkanor mazé citizenship dile manúic une thaime thaime manúic une kotol gorí felaibo. Gom gom manúic saiyóre ei Ansar Hókkor jomator fíçe uore tuli dibo. Kiyólla? Ín gorér kiyólla? Ei manúic ínottu lamba hát asé, ítara mane musolman no. Fozol Kobijja, Suhaibke 12 bosór fonná, fonná beggúne foijjé. Rohingyar zun activity goré de manúic asé de beggún elomdar. Ín elomdar no. Ín de Rohingya koumor hók no sa, Rohingyar koum hók mari goré de manúic. Mane, añára nai diba Fozol Kobijja, Suhaibka, Abu Ammare saiyóre ítarare Ansar jomatottu bekait gorí diyé de kiyólla, ítara manúic haçer, marer, baade Ansar ijjotor uore háni ór, manúic ítarare bair gorí diyé de, zenna Allah beggún mori giyói, Kunuhailir madrasar zenna mufti, Indiyar mufti jomat zenna mari félaiye eriya, mane, ín ze ziyán goijjé yíanor mazé zoi foribo baade. Tuñí nek ham goijjó de óile nek ham faiba, giya fol faiba. Bura ham goijjó de óile bura hamor mosibot loi tuáñr duniya yíanottú ofat ói zagói. Kiyá? Ítara Fozol Kobijja, Suhaib ze manúic foicá há há, ek kemfor mazé óiya no óiya manúic zedún mara foré, edún Arus Israilor mehénnot loiyóre ítara manúic unore cóhid gorí félaiye. Mane, noóile ki bái bazi? 12 bosór fonná gorí gorí ham ziyán ítara ze ham óiye, Abu Sataullah duniyaye dóri no óiye, far no óiye, endilla Allar kalam dóri gorí, fura Rohingyare biccác diyóre, baade Rohingya koum zodi yíanor mazé nozor no dali, baade kiyal no gorí zodi endilla ekta dojjalor jomat inor uore zodi, dojjal ókkolor uore zodi ítara sáth dito óile, manúic ín gom no hóraf onora ekka ekka kiyal gorí do bazi. Kiyólla añárattú hoó foré de añára baár decór mazé aigiyói. Hé? Añára ehón Rohingya zun Saudi Arob añára así de dec yíanot, zin Rohingyar ekkán, honó ekkán decór mazé Rohingya ki security nai. Manúic ín hondilla duk loiyóre, hondilla hál loiyóre mukabela goré de onora dekó. Mane, manúic úne ekkuare eçé bidecót uggúa ocánti gorí de. Onora hoi faro, ítara manúic zun nam dóijje úne, ARSA supporter ókkol to ítara ki gorí de? Enzam diyóre, duniyair mazé ziyól golai de. Ítara direct planning goijjíl, Allah taala ítarar moksódore Allah kobul, zalem ókkolore fikká Allah sámne. Zalem hóde ínore dóngco gorí féle. Mane, hétolla bóli bazi Rohingya koum zeçé zaiba zo, nizor maa bóinain zodi mozulumor fikká sai, hókkor fikká táiba. Allah tuáñr mehénnotor uore, tuáñr kucícore Allah bekar no félaibo. Hámaha tuñí yíanor faida faiba. Dojjal ókkolore ki sáth diba, duniyaittú ki zagói tuáñttú zoi foribo. Etolla bazi ziyót asó yíyot Allah taala beggúnore sóiyi salamot rakók. Ehón saiyá, ekkán hotá onora añárattú kiyal gora foribó. Arkanor mazé Abu Sataullah sáfe 2025or last alasa, 2024or last alasa honot, 2025ot aiyóre elan lorai goijjum buli hoi zettót mazé cúru gorí diyé, Min Aung Hlaing or zennúa zalem asé, íte military ana cúru goijjé, ARSA ei lorai ibá bondo goríbolla. Kiyá? Ei zun kafer ókkol asé, mani Bormar mazé zalem asé, ítara thúmin lain loiggó. Tuáñra zeto hoibá hoó. Ítara ettefak gorí gorí lorai ibá cúru goijjé. Rohingyare zobin iánottú bekak gorí felon, Rohingyare torottú betor gorí don, decó bidecó gorí don. Thu Min Aingor bái zennúa Japanor mazé asé, íte ki hoiyé? Tuáñra zodi Rohingya koumoré guli loi ikká ikká maro, tuáñra duniyar mazé terrorist boniba. Ítararé duniyar musibot ókkol duniyai dóñk di di decóttu bekar gorí dibo. Eén hoiyóre online ot aiyóre híte fura tarár Buddhist minority zedún asé únoré mocuwara kela diyé de, onora fúinno. Kiyá? Ítara military matá átot loi táke. Mane, aijja ARSA ye ze zagar mazé hámla goijjé, military eto kalka no ane, yakalla tattú military ana fore. Rohingyar uggwá bála tonzim e zodi ham yián goré de óile, Mog edde Borma yián bordac no goré. Tará folosi estemal gorí Arkanor mazé haj gorí fele. Noóile ARSA ye ze tarikor mazé ehón Mog Borma, ze Mog terrorist zennúa asé, íbaré zettót hámla cúru goijjé, Bormar zun zalem ókkol asé, íne bordac no goré. Hoda añára hoda Arkanor mazé ere saf gora fore. Ere saf goredde no. Ibá Rohingya saf goredde. Talla zettót mazé international court or mazé talla zettót case óiye. Íta añáttu terrorism, zin terrorist fela, terrorism fela. Ínoré saf gora fore. Aijjó bazi. Há, hailla dor. Uggwá Bormar mazé nam huá no zaibo, uggwá siyasotgor buzé de nile uggwá Rohingyar uggwá hókor maar huá loi añí hailla mocuwara goijjí de. Hóde ibá duro Bormar de Mog terrorist zennúa asé ibá pro plan. Ítara añára nizor hókolla lorai goijjé de ítara duwa koum yián no há. Añárar barbar dóñk di di, dóñk di di, añárar ziyán himmot asé yían ítara báñgito sá. Hoto to alhamdulillah, zennúa ARSA jomat asé, ibáre honó ítara mitai no faribo. Te beci dóilla plan gorí de, Mog Borma terrorist zennúa noi. Mane, óiye Thu Min Aing nize hoiyé de, onora fúinno zalem íte. Hoda ARSA hode macor bútore hótom gorí felai. Mogor zedún Mogor fúain terrorist, ei mas addi zedún, alhamdulillah, Allar zuan, Allar modot loiyóre zedún manúic jahannamor mazé ei Mog terrorist diyé. Mane, iín buzí sinti gorí, e zennúa Min Aung Hlaing or beçi, tar hotá, Min Aung Hlaing or beçir hotá beci dóro bol, Mog Borma iín endilla, tar beçindor hotá beci mane, mor báiyain ókkol. Ítarar hotá iín loiyóre, baade Arkanor mazé hodo no military jari gora foribo buli hoiyóre yá ki soya. Mane, usun to elan o gorer, hodo no, hodo añára hodo hukumot montu bani, mon gori, há? Iín beggín hár Min Aung Hlaing or folosi. Noóile bazi, aijja 2020 lóti e hódi baiyóre, uwá Mog fara fura diye. Aijja gorom or bútore murubbi báiye hoór, aijja hodo kula hali miliyóre hodo 20 Mog fara aijja Mog Borma terrorist ibá operation no sala. Hé, ete ki duniyai tará dóribo buli, folosi ot faibo buli. Mane, ete ki goré, gura gara hodo Mogoré nelai buli, héçe zaiyóre bombari goré. Rohingyar farar mazé aiyóre ekbar clear operation sala. Hodo héçe goille buli hoi. Beci folosi. Tetolla bazi Arkanor mazé, ei mazé hodún Rohingyar zalem ókkol, Rohingyar namot hodún zalem tiyai. Mane, Afganistane ze cúru goijjé, híba añárar hókor jomattú cúru gora foribo. Rampuror zennúa mubicce asé, iín tin hodún endilla hodún maincór átot loi, eye Rohingyar hókore dóngco goredde. Rohingyar hókor háñtto maredde onora dehó. Etolla zeçé zaiba zo, bazi ókkol, zennúa hókor jomat asé, ibár uore fura Rohingyattú nozor dhála foribo, fura Rohingyattú tarare bol diya foribo. Incállah hók honódin mari no foribo. Añárar hók añárare dhála foribo. Duniyai hók abar. Bormar zalem terrorist Mog zennúa asé, ibár plan edde Bormar zalem hókumot ibár master plan hókum ya ba hodún hodún dece buzí faijje. Buzí gorí, toi NUG hókumotor mazé dekkó, hé? Hoda añára Rohingyar sáat dir buli hoiyóre, zennúa Mog terrorist asé, ibár átot loi, mane, lorai gora forer hoile, kintu ei hodún uore NUG hókumotor mazé manúic de, CRPH or mazé zun Hawaii hókumot uggwá bainné, híbare eye modot goré. Kintu NUG r boro zun zimmadar ókkol asé, ere support goré. Kiyá? Itarar planning de Rohingya furai felon. Mane, Amerikai hotá baiye. Te Amerikaye ki gorédde yían onora dehó, ziyán Folostin asé. Kafer hoóde hín honódin tuáñr bái no bonibo. Kiyá? Allar nobi direct hoi di félaiye. Onora fúno. Allar nobi ki hoiye? Hoóde añí Rosulor foijjonto duniyar mazé hosto di Abu Jahil ar iye, Feruan ókkole. Anuwala ummot aibó de hín híndilla dóngco de, híndilla luksanot félaibo, zetará mumin. Hókor de batilore sini, añí Rosulor sunnotore barbar muúntu raibó. Manúic ín sob somoi hoóde zaya no óibo, manúic ínor mehénnot kiyamotor maçor mazé hoóde alok gorí gorí hoóde saman jinnat insanor muúntu mosta amboror dóilla gorí gorí hítarar mehénnotore Allah taala zari gorí hítarar mehénnotore ki goríbo? Zaya no goríbo, fura Ruáingar muúntu ínore mosta ambor banai deháibo. Tetolla bóli baade zeçé zaiba de Ruáinga koum, kemfor mazé aman aibó. E Fozul Kobir ze Suháibba, baade ar Israilor ma hodún zimmadar ókkol zetodún kotol gorí ni félai no fare, jahannamor rasta dórai no fare, etodún Ruáinga koumottú duk faibo. Ek nombor óilde target añárar yián, buijjó né? Furai féla foribo. Munafek ín furai faijjé de óile, incállah añára Arkan azad goijjá. Mot hotá óilde, buzí faijjó buli acá gorí. Dua goijjó. Bangladecor kemfor mazé aró bout óile musibot ókkol aibó de endilla dahá zar. Etolla zedún mozlum ókkol asó, onora húciyar táiba. No táko, tuáñrar izzotor uore, tuáñrar fuziyaindor uore, endilla thaime thaime hámla goríbo. Etolla Allah taala beggúnore hórafore sini gorí hók jomat zonno asíbar sáth di, Allah fura Ruáingar koumor hókore zaya no goríbo, incállah, alhamdulillah. Beggúne aram mehénnot goijjó. Beggúnore Allah taala kobul gorí louk, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.